Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, uas ntawm no kuv yog Yaj Kub yom, hnub no kuv yuav los mus qhia peb uas nim no download uas nim no nam los yog tias nkauj nyob rau hauv Facebook yom. Ntawm no tej zaum yeej muaj, nej yeej paub paub lawm thiab tab sis kuj ho los mus saib raws li qhov kuv ua no, yog tias leej twg tsis tau paub no los kuj los saib raws li qhov uas kuv qhia no yom. Ces ntawm no ua ntej no ces peb mus rau Play Store yom, mus rau Play Store no no ces uas koj yuav tau mus download ib lub app no los mas koj thiaj siv tau thiab yom. Ces koj los sau qhov uas kuv twb download los ib zaug lawm ces kuv twb tawm qhov no lawm yom. Ces koj los sau tias My Video Download no yom, ces los sau li no. Thaum koj sau li no los koj khub ham los koj pom cov uas cov app download los zoo li no na yom. Ces koj los mus rub lub uas thib ib saum no na, lub thib ib nyob saum no. Koj los rub lub no tab sis nim no kuv twb uas download tau lub no los na yom, kuv twb download tau lub no rau kuv siv lawm ces tej zaum kuv yuav tsis uas nim no download lub no lawm ces nim no kuv yuav cia li mus qhia kiag rau tom qhov uas nim no yus cia li mus uas download cov nam los yog cov uas nkauj nyob rau Facebook lawm xwb yom. Ces nim no kuv twb download tau los nyob rau puag tom 10 no yom, 10 puag nram 10 kawg nram no kuv twb rub tau los no lawm ces nim no qhib los li no ces thaum uas koj tseem rub tau tshiab tshiab los no mas nws yuav tawm ib qho uas koj los mus rau koj tus Gmail rau thiab koj tus password rau yom. Tab sis mas ntawm no ces kuv twb nim no muab kuv tus uas nim no Facebook coj los uas nim no nruab rau hauv lawm yom, rau tias kuv twb los rau kuv tus Gmail thiab kuv tus password ntawm kuv tus Face rau lawm ces nim no kuv twb uas nim no nkag siv tau lawm yom. Ces nim no kuv los rub ib qho uas video nyob rau hauv no peb saib yom, tias rub li cas thiab uas rub puas tau tiag thiab no na. Ces kuv nrhiav seb puas muaj ib qho video rau kuv rub os. Lub sij hawm tsis muaj ces kuv mus rub ib qho uas kuv npas thwv rau yom, kuv mus rub ib qho uas kuv twb muab npas thwv cia lawm. Kuv mam li los mus rub ib qho nyob rau qhov kuv twb npas thwv tau cia no lawm yom. Kuv yuav los rub qhov no na, yuav los rub qhov uas ntawm no. Qhov no yog qhov kuv yuav los mus rub qhov uas ntawm no ib tug poj niam nyob rau sab uas teb chaws Thaib, poj niam Hmoob yom, nyob rau sab teb chaws Thaib ntawd uas nws mus tham hluas nraug yom, ces kuv yuav rub qhov no seb rub zoo li cas na. Ces nej sawv daws los saib seb nej uas puas nkag siab thiab na. Thaum koj twb uas tshawb tau pom ib txoj video los li no lawm no ces koj yuav rub txoj no cia na yom. Ces koj tsuas yog tias mus taus kiag rau txoj uas video no xwb yom. Nws twb tawm los li no lawm no ces koj cia li los mus taus rau qhov uas download ntawm no xwb yom. Taus qhov download no ces nws yeej tawm los li no lawm no ces qhov ntawm no yog koj xav pauv lub npe no tshiab los nyob ntawm koj, koj tsis pauv los yeej xij koj na. Nyob ntawm qhov yus nyiam yom, ces tam sim no ces koj cia li ok xwb, ok mus nram 10 no xwb yom. Tam sim no twb pib ua download lawm yom, ces koj tsuas tos qhov no khiav kom kawg tod xwb ces nws yeej tau lawm. Ces ua siab ntev tos ib pliag, tej zaum ib pliag no xwb ces yuav tau lawm thiab. Nws kuj yooj yim thiab xwb yom, yog tias leej twg ho tsis saib tag tsis nkag siab li cas no los kuj sau ntawv rau kuv, kuv mam li rov qab qhia dua zaug ntxiv thiab yom. Rau tias no kuv kuj nkag siab lawm ces kuv kuj qhia nrawm nrawm thiab xwb ces kuv no thiab nws kuj tsis nyuaj npaum cas thiab yom, tsuas yog koj mus rub kom tau lub uas app download ntawd los mus ces koj tsuas los mus muab koj tus Gmail ntawm koj tus Face thiab koj tus password koj tus Face ntawd coj nruab rau hauv xwb ces nws yeej cia li siv tau lawm yom, ces nws tsis muaj dab tsi nyuaj na. Yog tias leej twg xom cai thiab xav nim no uas thaum yus kov Fev tej ntawd uas nim no yus pom tej txoj, lawv tso tej txoj nkauj tuaj los yog tej qho uas neem zoo zoo saib ntawd yus xav muab uas download coj los uas saib no ces ua li nim no qhov kuv qhia no xwb na. Vib thim no kuj yog ib vib thim nws uas yooj yim thiab tsis nyuaj, siv tau yooj yim kawg li. Tos ib pliag thaum kab no nws khiav kawg tom no yom, khiav kawg tau 100 percent tom no lawm no ces kuv mam li muab nim no tub no tua mus no ces kuv mam li los qhib txoj uas nim no, txoj uas neem no seb uas nim no uas tau tiag tiag yom, thiab nws ho zoo li cas seb, thiab seb uas ho pom tseeb li cas thiab na. Yeej pom tseeb kawg thiab na. Sib ntev tos ib pliag twb yuav tas lawm thiab yom, twb yog 70 tawm percent lawm thiab. Yog hais tias leej twg nyiam kuv cov video no thiab no ces uas nim no nco ntsoov kuv qhov uas tiv tam rau kuv thiab na. Kuv qhov tiv tam rau kuv thiab tom ntej no muaj tej yam dab tsi zoo no los kuv thiaj li tau coj los muab tso rau hauv uas YouTube li no ces peb sawv daws thiaj li, thiab kuv tso rau no ces nej sawv daws thiaj li pom thiab na, nej sawv daws thiaj pom thiab no thiaj li sib cog kawm mus sib qhia thiab na. Thaum tawm los zoo no ces tiav lawm ntag, nws rub, nws ua download tau ntag ces kuv muab qhov no tua kuv mam mus qhib thaum ub los tso rau peb saib yom. Ces nws yog txoj no na. Nws twb tau li no lawm yom, ces yeej pom tseeb kawg thiab ces uas nim no kuv los qhia nim no li no xwb yom, ces uas peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm dua na.